West Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. December ni 21, Zarhteni Baibal relnak Zephaniah ngan 3 a hme 14 in 18. A biatlangpi lunglawmhnak hla. Zion fanu lunglawmhnak in au tuah, Israel teinak au in au tuah. Jerusalem fanu i lawm law, na lungthin dihlak in i lawm tuah. Bawipa nih nangmah cu aan dotu hna kha aan ṭhawlpiak cang i na ral kha a dawi cang hna. Bawipa Israel siangpahrang cu nan lakah a um i rawhralnak kha nan ṭih awk zeihmanh a um ti lo. Khi ni ah cun mah hihi Jerusalem sin chim ding bia cu a si lai. Na thinphang hlah, maw Zion, na kut tha kha dorhter hna hlah. Bawipa na Pathian cu nangmah kha him tein umter awkah na chungah ralkap bantukin a um ko. Na cungah a lung aa lawm lai i na tha a nuam lai. A dawtnak cu an hmuhter ṭhan lai. Hlanlio bantuk khan na cungah lunglawmhnak authawng he aa lawm lai. Nganfah in na ṭahnak kha ka lakpiak lai i harnak na inmi ruangah cun nihsawh serhsatnak kha na ing ti lai lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 1 a hme 39 in 45 tiang. A biatlangpi Mary cu Elizabeth a tlawng. Cu hnu tlawmpal ah Mary cu aa tim i Judah tlangram i a ummi khua pakhat ah khan khulrang in a hung kal. Zekhariah inn ah khan a vung lut i Elizabeth cu a von biak. Elizabeth nih Mary i a von chawnhnak bia kha a theih tikah a pawchung i a fate cu a rak cawl. Elizabeth cu Thiang Thlarau in a khat i aw thangpi in, "Nangmah cu nu vialte lakah thluachuak bik nu na si. Na hrin laimi na fa zong hi fa thluachuak a si. Zeicahdah ka Bawipa nu nih hin kei te hna hi na hung ka tlawn? Na ka biakchawnhnak ka theih cangka khan pei ka chung i ka fate cu lunglawmhnak in aa hlawh len cu. Bawipa bia na sinah a rami kha a tling taktak lai ti zumh cu na caah lunglawmh awk a va si hringhran dah," tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawipa dawtnak ka thei hnu, ka Bawipa cu ka thangṭhat lai. An thangṭhat duh lo zong ah ka thangṭhat lai. Micheu nih zeirel lo in um hmanh hna seh, kei ka damnak le nunnak ka Bawipa a si. Atu caan cu nihin kan relmi Baibal chungin ruah awk tete kan ngeinak caan a si ta rih lai. Luka a ngan pakhat a hme 39 in 45 cu Bawinu Mary i khualtlawnnak asiloah Elizabeth sin a lennak kong a si i Mary siseh, Elizabeth siseh, an pahnih in Pathian vancungmi Gabriel thawngthanhnak in nau a pawi vevemi an si. Cun hi Baibal caang hi kan zoh hna a si ahcun Pathian biakamnak hna zeitindah minung hna cungah a tlin cang i a tling rih lai timi langhtermi zong a si. Hi kong he pehtlai in tlawmte ruatṭi hna u sih. Pathian dawtnak cu minung vialte caah a si i a dawtnak in mi vialte kha a kan dong zungzaltu zong a si. Elizabeth nih Mary siseh, a pawi liomi nau siseh, a donnak cu mi hna nih an hrial an hlawtmi hna sinah Jesuh nih a langhter te hngami Pathian dawtnak cohlannak tahchunhnak pakhat a si. Dawtnak kan i hrawmmi hna hi Khrihfami hna kan nunnak ah a herh tukmi le pakhat le pakhat cungah kan langhter hnga dingmi kan rian a si. Mary nih Elizabeth sinah a hrawmhmi tuahsernak nih Elizabeth le a fa cu a lawmhter hna. Hihi i hrawmnak in a chuak khomi lawmhnak tahchunhnak a si bantukin i hrawmnak nun kan ngeih awk a si ti hngalhternak zong a si. Elizabeth nih Mary sinah thluachuah bia a chimmi le a thangṭhatmi hi Mary nih Pathian a zumh ruangah a si i kannih zong Pathian biakamnak kan zumh tik paoh ah zeitindah thluachuah kan hmuh khawh ve timi zohchunh awk tlak le kan theih dingmi a si. Cun Pathian biakamnak cu mi vialte caah a si. Elizabeth i thluachuakmi bia cu Pathian biakam a thei i a tlin lai tiah a zummi hna paoh caah a si. Hihi hlawtmi hna asiloah ningzah awk tlak ah ruahmi hna hmanh kha Pathian nih thluachuah a pek ko hna timi a kan hngalhtertu a si. Cu pinah Pathian biakamnak hna cu zei bantuk minung dah kan si timi a kan hngalhtertu zong an si. Mary nih a chungah bia Jesuh Pathian bia a ken bantukin kannih Khrihfami hna zong nih Pathian kha kan i ken ve timi a kan theihter. Kan i kenmi bia cu nunnak a kan pe khotu a si i cu bia cu kan ngai lai maw, kan hlawt lai timi cu a kengtu pakhat cio nih kan i thim ding a si. Nunnak maw nai thim lai thihnak dah? Pathian nih minung a kan dawt tuk caah amah he ai lo in sermi minung kan si. Amah a thangṭhattu ding caah le a sunparnak langhtertu ding kan si. Hosanna van le lei a khat Pathian, a sang bik van ah thangṭhat in um seh. A lian a ngan, a sunparnak mi vialte caah a si. Hallelujah, Hallelujah, tiin au cio tuah u sih. Mi vialte nih thangṭhat u, cungnung bik kan Bawipa cu. Hallelujah. Sunparnak cu zungzal a ta siseh. Sermi thil vialte nih amah cu an thangṭhat. Vawlei mi vialte nih kan khupbil in amah cu zungzal in thangṭhat u sih. Atu caan cu kokek pawngkam he pehtlai in kan rak ngeihnak caan a si ta rih lai. Ti saram hna nih an ton cuahmahmi ṭihnung ral hna. Rili tipi thuamthum hna cu vawlei pumpi dihlak caah a herhmi ti a tam bik kha a khonpiak hlei ah a tampimi ti saram thilnung a phunphun hna zong a khon chih ve hna. Ti saram thilnung phunphun tam awk kha minung nih kan thei kho rih lo. Sihmanhsehlaw konglam tampi ruang i hi thilnung hna caah thinphang awk tlak a simi thil umtuning cang a hung chuak. Vawleicung milu tam awk caah ei awk rawl a simi tiva, tidil, rili, tipi thuamthum hna ah a ummi ti saram thilnung tampi hna cu tlaihkhip awknak um lo ngatlaihnak hna ruangah nga phun cheukhat cu a har lei ah a phanh cangnak he kan hmaitonh cang. Ngaite cu cheukhat hna cu nga an tlaih tikah an duh an herhmi nga phun lawng kha thim in an tlaih hnuah a tangmi nga phun hna kha tiva tlang ah an hlonh tak tawnmi ningkel zong a buarmi kan hmuh hna. Minung caah ei awk rawl ca i hmanmi ti saram thilnung hna caah an ei awk rawl caah an hmanmi lungban buar, ngapuan hna le rili rawl i her hna aa pehnak rawhralnak ral hna zong kannih nih zeirel loin kan um. Vawleicung huap tahnak aa khat lonak, minung hna i zatlang nunphung, pawngkam le kokek pawngkam hna cu hmunkhat tein an rawk. Kannih cu minung le zatlang nunphung innpi a rawhnak hrampi kha thei loin kokek pawngkam rawhralnak kha tlamtling te le hmual ngei ngai in tlangtlak fianternak kan tuah kho lai lo. Ngaite ti ahcun kokek pawngkam a rawhnak le minung phu chung khawnden fahnak hna cu hliamfawimi minung kha tam deuh in a khawnden hna. Nifate kan hmuhtonnak le teipan thiamsang hna an kawl an hmuh ning in kokek pawngkam khawnden rawhralnak in a chuakmi dan cu misifak hna nih an tuar deuh. Tahchunhnak ah, ngatlaihnak hmun a zornak cu rianṭuannak i thlen thiam lomi ngatlaitu innchungkhar hna kha tampi a hliam hna. Dinti a thurhnawmhnak cu tithiang a caw kho lomi chungkhar kha a hliam hna. Rili tihmai a kainak cu ṭhialnak hmun dang a ngei lomi rili tlang um sifakmi hna kha a khawnden hna. Minung i zatlang nunphung thil umtuning cang aa tluk ruang lonak dan ruangah kumno tein a thimi sifakmi hna le vawlei chungchuak thilri a har ruangah a chuakmi sikvelh raldohnak ruangah a thimi hna tadin media ah a langhter lomi a dang harnak piahtana hna ruang i a thimi sifak tampi an um. Kan ṭial dingmi nunnak cahmai hna. A ṭialtu Ziwazu Mindat. Minung a simi kannih hna cu hrin kan sinak in nunnak ni a tlak tiangah nifate zan fatin sertu Pathian nih tahchunh khawh lo dawtnak he a kan pekmi nunnak cahmai hna kha kan ṭial cio. Kannih pakhat cio nunnak cahmai hna kha a dongh tiang thazaang dihlak chuah, lungdongh lo, teimanak le dawh ngai in kan ṭial cio ding kha a biapi a si. Minung cheukhat hna cu an nunnak cahmai ṭial pah in vawlei harnak nih fakpi in a den hna ruangah lungrawh lungdongh in an nunnak cahmai kha lungserem lo awk ngai in an thleh dih. Cheukhat hna nih cun fim ngai in sifah harnak, donkhantu le hnahnawhnak hna lakin hnahchuah i an nunnak cahmai kha dawh tein an ṭial. Sertu Pathian cu kannih pakhat cio kha a fimnak le a ruahnak ningin aa khat lomi cahmai hna kha a kan pek cio. Cheukhat hna nunnak cahmai cu a sau i cheukhat cu a tawi. Kannih minung hna cu nifate kan nunnak ah cahmai kha kan ṭial in kan phit cio. Mi pakhat i nunnak cahmai hna cu zeitluk in a sau a tawi ti kha a zoh lo i hmuh ciami nunnak cahmai kha zeitindah a ṭial timi cungah hngat in sertu Pathian nih cakhngat a pek te lai. Kan chim duhmi nunnak cahmai pakhat cu nikhat chung kan nunning hi a si. Nikhat chung kha ṭhathnem ngaiin kan hman i ṭha tein nunnak cu nunnak cahmai pakhat ṭial kha a si ko. Mi pakhat cio i nunnak cahmai a zat cu kum kua chungah hngat in aa dang. Tahchunhnak ah, mi pakhat cu kum 20 a tlin ahcun a rak ṭial cangmi a nunnak cahmai cu 7305 a si i kum 75 tiang va nung sehlaw amah nunnak cahmai cu 2088 a tang rih lai. Cu ve bangin mi pakhat kum 30 a simi pa cu a rak ṭial cangmi nunnak cahmai 1957 a ngei i kum 70 tiang a nun ding a si ahcun nunnak cahmai 1460 a tang lai. Kum 50 a si ahcun a nunnak cahmai 18262, kum 60 a si cun a nunnak cahmai 21915, kum 70 tiang a nungmi a si ahcun a nunnak cahmai 25567 tiin aa thleidang. Mi pakhat a nun chung cu cauk pakhat he aa lo. Cauk pakhat ahhin cahmai a thawknak a um bantukin a donghnak a um ve. Cauk kan ti tikah phun hnih a um. Pakhatnak cauk phun cu a hram, a lai, a donghnak ca hna he a khatmi cauk a si. Pahnihnak cauk phun cu cahmai cungah ca hna ṭial rih lomi bala cauk a si. Kannih minung sawsawh hna i nunnak cu mah ti khawh chungin mah nunnak mah tuanbia kong kha ṭial dingmi nunnak bala cauk pakhat a si. Cu cauk ah a ṭial dingmi nih kannih minung hna hi kan si i nunnak cauk ngeitu Pathian a si. Cucaah a nung liomi pakhat cio i nunnak cu pahnihnak cauk phun a simi bala cauk he aa lo. Bala cauk timi cu cahmai hna ah cahnah aa ṭial rih lomi, mah nih duhmi konglam a dal ningin muisam langhter i ṭial khawhnak cauk a si. Cubangin sertu Pathian nih a nganmi a dawtnak in minung hna kha laksawng ah a kan pekmi nunnak cahmai kha mah duhduh, mah ṭial duhnak bangin ṭial khawhnak nawl, zalonnak a kan pek. Mi pakhat cu a nun lioah Pathian duhnak ningin a thazaang dihlak in caṭialnak caah siseh, Pathian caah siseh, nunnak ni a tlak tiang a nungmi hna cu ca he a khatmi cauk he an i lo. A nunnak cahmai hna kha tling cikcek in a ṭialtu a si. Biana ah mi pakhat cu a nunnak cahmai hna nak kha Biana ah mi pakhat cu a nunnak cahmai hna kha a cheu lawng siloah a dongh tiang a ṭial khawh lo tu ahcun Pathian nih a ngan tukmi zaangfahnak in a pekmi nunnak cahmai hna kha sawksam a si, upat lo a si, lawmhnak theih lo a si lai. Siangngakchia kip nih caminpuai an phi bal cio lai. Caminpuai kan ti tikah zarhtin asiloah thlafatin tuahmi caminpuai, test, catang kainak caminpuai, exam tiin a um. Caminpuai ah awng sungh a um zungzalmi a si. Siangngakchia kip nih a hmaan lawngte an phit khawh lai ti a si lo. A palhmi zong an um sual ko lai. Cacawngmi paoh, caṭialtu paoh an palh thiam caah khedan a par ah phiatnak khephiat bunh cio a si. Correction pen kha an rak ser. Siangngakchia paoh cu ca an ṭialnak ah palh loin an um kho lo. Sihmanhsehlaw mah pumpak a phi cauk hna kha a chektu saya hna hmakpek duh dingin harnak le palhnak hna lak in harnak hna palhnak hna harnak le palhnak hna lakah zuam i phit cio a si. A palhnak ṭih ruangah siseh, thathut ruangah siseh, zei ca hmanh rak ṭial lo ahcun phitnak cauk cu a lawngpi in a tang ko lai. A phi cu zero a si. Mah ti khawh chung i zuam in phit a si tu ahcun aa tlakmi hmak hmuh a si ko lai. Cu bang ṭhiamṭhiam in mi kip cu sertu duhnak chungin nunnak nih a pekmi nunnak caminpuai hna kha nunnak cahmai cungah ṭial in kan phit cio a si. Nunnak cauk ngeitu cu hneksaknak camipuai test he aa lomi nunnak camipuai tete a kan phitter bantukin catang kainak camipuai exam he aa lomi nunnak camipuai pi zong a kan phitter tawn. Nunnak camipuai ah voi tampi kan rak palh bal cio, kan rak sung cio, sihmanhsehlaw a palhnak hna kha hrawh remh ṭhan in cawnnak i lak in aa zuammi hna cu teinak nunnak cahmai lei panh tiang kar a hlang khomi an si. Kannih nih mah nunnak cahmai kha kan i zoh ṭhan si cun zeihmanh kha a fiangmi thil ṭial ṭung loin daithlang in tantakmi nunnak cahmai hna kha hnamio awk ngaiin kan hmuh. A luan cangmi nunnak cahmai hna soksam sualmi nunnak cahmai hna kha atu ah ṭial ṭhan khawh a si ti lo. Nunnak cauk ngeitu i ro diary chungah hmat cazin hna a khumh dih cangmi a si. Hlan i thil sican ning hna kha cawnnak ah i lak in atu lio nunnak cahmai hna kha a ṭha bik in nunnak cauk ngeitu sin thazaang hna hal hnu ah nun ṭhan ding a si. Nunnak cauk ngeitu nih nunnak cahmai hna kha zeitindah na ṭial lai timi nunnak lam hmuhsaktu Baibal Thiang kha a kan pek. Amah i nunnak lam hmuhsaknak ningin zulh ding a biapi ngaingai. Cuti na tuah khawh ahcun hmailei nunnak cahmai zong kha ṭha tein na ṭial khawh lai. A tlang kan komh ahcun kannih minung hna cu sifah harnak le tukforh hneksaknak hna he kan ton tikah kan phunzai ṭheo tawn. Pathian kha sual kan phawt tawn. Thawchen in kan nunnak zong nih a kan hnor ṭheo tawn. Man khiah khawh lomi kan nunnak cahmai hna kha a hmaitonh in a phur khomi hna cu harnak cahmai hna kha a dongh tiang ṭial duh ti loin thleh dih kan duh tawn. Cuti a si ko nain sifah harnak sifah harnak fa tete hna kha hmaitonh in a phurh khomi hna cu harnak dawnkhantu hnahnawhnak nganpi an ton tikah in khawhnak an ngei lai i an phorh an tenlonh khawh lai. An phorh an tenlonh khawh lai. Khami hna cu nunnak nunnak camipuai a awngmi hna an si i nunnak cauk ngeitu nih a ngan tukmi a dawtnak in a pekmi nunnak cahmai hna kha dawh ngai le thiang tein a ṭha bik nun ṭhan a ṭialtu a ṭialtu hna an si. Annih cu hmat annih cu hmat hmak ṭhaṭha hna an hmuh i laksawng sinak in zungzal nun nuamhnak vancung an co lai a si. Kan hmuh kan ngeihmi nunnak cahmai hna kha dawhte le tling cikcek in nan ṭial khawh cio nakhnga. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.